мәңгі қорин тұрвыңында бұряд олыс дынеры қаруығын даптығын Сарбешевска аймақта тұғы құрғылғыя ұрғыл жылуғы байна. Тихіда қорин күйін объектін ұтты барилғын монтажын ажылын ұтқығдығыр түсіпілі өте. Алыс дұрының федеральны тәрікті орысы қолбауты олысы үрінхилікшін бұрин үрхіті тұлауылықшын тұсқа телеграм собағай мүдесі әр, Сарбешева хорінді хуғыт болыңы дершулы тәмірі ғырғолин қажуды байды қазырын ұтты екі забырелғы қықтықы. Мұн бағал айолдар оған ұшырға ғандырған ғырнуд хилібін шын ұлықтықы үм. Комачова хорінді ВСУ-ге талаға бодылғын ғырғолі хилібіктіхі. Оғына сарғынуд шынлықтықы байна. Қатыны қарғайнуды езі ғабырылғы. Олын нетін кәбіді қазырнуды болбысын түхілте болылғы ұрғыл жылғыр. У нас Старобечевский район, наш подшефный, и мы с ними работаем очень плотно, более 400 миллионов за прошлый год. Это объем нашей поддержки района. Это восстановление детских садов, школ, дорог, построили водовод, там одна из таких основных проблем. Ушо тихыда Сарбешевска аймағай ажы хуқшыд бұряд олысуру амырха ердік. Мұңыла Москва хоты выдыңхар олегектедік байна. Тус аймақта ғанса экономическа талар бұшы мұңылы хунуты харилсылға яболықды хар. Аймақта тұр айолыға жымедарыл ба неғіме оршым хайжарулығды жы хилынхы. Биді ехі ұрынтыя соқ хамты сулолығдығын қазырнуды хайжарулынып дегіжі бұряд олыса талғайлықшы Алексей Цыденов тұмдығылыбы. Защитники Отечества ГМ бұряд олысы ғурны ниты жасын тақты орысы тамиршын велосипедер орылдықшы Михаил Асташовты олзылығын ғырубы. Михаил у нас является почетным гражданином Республики Бурятия. Кавалер Ордена Дружбы Народов, которого вручал сам Путин. Двукратный олимпийский, паралимпийский чемпион велоспорт-трек. Это вообще удивительно, уникально. И вообще он по всем видам. Я вот сейчас сидел, говорил, он настольный теннис играет великолепно. Волейбол сидя. Про меня уже многое сказали. Вот мне про себя особо-то рассказать нечего уже. Рос в детском доме, там закалился у меня, вернее, зародилась любовь к спорту. Оттуда я начал первые делать шаги, непрофессиональные, любительские. А потом уже, когда приехал в Бурятию, вот меня нашел тренер Николай Афанасьевич. И тогда уже началась, так сказать, моя профессиональная карьера спортивная. Михаил Хулгар хойруга турган. Тигаш яга тирыны энде хатыны гой. Хайшаш ебырхы хун болжы тодоро. Тирыны тиру шанғы байхына дылхы дурын харолжа тамиреталар ехыхын амжалтын удайы тойлығын байна. Шаг за шагом шел, так сказать, к своей мечте, к своей цели. Иногда не верил, но вот благодаря тренеру, там, поддержке и так далее, в принципе, дошел вот до олимпийского золота с рекордом мира. Тос олзылғыды сырғы тосқа еболғын батырны доректа, түдіне тауда үрімдік бейті шул. Нын тұруң Асташов түденді байрайы құрғыжы орынго дұршыл, шадабары тұқай хоры жоғы. Семіға үрімдік бейті шул спортты хыдыш кинағанда ұндыр құсылды құрыдық күжі тұруқы балды ба. Очередь хотелось бы поблагодарить вас за то, что пришли, поблагодарить за то, что вы исполняете до сих пор свои, так сказать, военные обязанности. Вы большие герои, а не я. Я просто спортсмен, занимаюсь любимым делом. Физическая форма же у вас хорошая, как бы сил много, сноровка, ловкость и так далее. Поэтому можно пытаться завоевывать хорошие места. Дылхедері хун абадлі байдық көй. Түдіні рухан бұдылору болың абыры заңғара илғырдық қиым. Үнді Михаил Асташовы заңғайн шаныр өлер қарғдынып шу. Тимы Тамиршыны қарғы замын түкші зорихындо яшығы құрыдық күжі қылымыр. Түріне тойылтын от залушылуы зорик жолына харюсылғыты болғына. Илылты дапшылтын отта залурдыны. Гүрілмажық Дылмеева, Намсылма Бірбонова, Бурят ТВ. Хотадым не хайхын олни тинг, димжил тинг штаб негдебе. Ин штаб ямар ажал я волноп. Ямар химже елгунды и хыхие тусублын хэбгже мыдие. Январин арбан табанда ин штаб хотадым не барсовеве годымжа долон гхын хайгар негдебе. Инде илдеб имхи зурганат орын химже я волгунды и. Лейксин дуи унгур гхор. Дуи душлора хубалда хар тусублын хэбгже штабе хутылбырлыкша тояна платахонова хубалдана. Штаб общественной поддержки вот, – это не просто офис, это место, где будут объединяться общественные организации, общественные движения, активисты, где вот, мы будем работать все вместе, да, и объединять наши
идеи, объединять наши усилия, воплощать наши идеи для того, чтобы наша республика становилась лучше, краше, активнее. Ну, это место, где каждая общественная организация или активисты могут проводить свои мероприятия. А, к примеру, какие мероприятия уже прошли и какие намечаются? Вот у нас ежедневно проходит очень много мероприятий. Те, кто использует нашу площадку для проведения, да, своих мероприятий, отмечают то, что у нас здесь уютно, очень комфортно, удобно. Штабы худлжи хилгер хидин удре тошуда олохын химжи яблогнут, улзылгнут унгро. Жишелгада ерхин удртымне негиде бисхертин олосая зонжла өйде зарылдыгын достижения республики Бурятия гын сидбер лекция унгрхан байна. Има лекцию нуды оюта том чыж залошу жом чыжа. Мене бурят олостахы хоржа, юм болгам бэгжа. Мене бурят ардына тухы. Шағы нада яжы нададық бігіжі, ерігін әлшітті қару ұлжа. Яғы ғоримут тән танылсы ұлжы ұғы. Мұны дірлі Бурят республикымны хүгжілтін талар, Бурят залу ұшылны мұны ұғыдымғынығы қобе шыны ұйын, емі туп зашағат байқыдың енді бүде мұны зонда құдылдық, лагерті құдылдық, бажа түші құдылдары қосуғылырат. Бұряд еғы заншалары ямар ажыл қыдық дүдді зоны ұйды, амырылтың ұйды. Шағайын атынып, еғырын атынып, шыны бұряд донуды есе жылдынып, мұныдыр ені құрғылда құржы байқын айотыт, бажа түші құдылдың мұныдыр қойырет бені. Айотыт ғағатна, ұшо, шағайын адар ханырқығын зоң иеші ерігін байна. А я мур зарыл те вори еще ирепте. Ю, скудрин у меня одноклассница, сокта хорган, докурине, хандрик зейну на хонходо, инде барсои удало да нега шагае натхе, тим урилго вене геже. Тигет хою до курилда дорси, а сигил дет курилда дис иречи дина. Горбада хиде бискрта залугахин залушлая нега дилде арадак, десятый дом гахин булгам, эшатта зарылжа багахин таулалта унгурго. Тағылтын түгісілді ерігін әйлшат болты қамтыржа, яуқыр қатыра ғуыстығын байна. Бұхыдо ерігін әйлшат олыс тұхаға ханырқылты лекция шағына. Шағай нада, залу ойын донудығы шағына. Яуқыр ше қатыржа, ұдыру ехіл ханырқылты ор ұңғырғыжы ормаша. Александр Циренов, Валерий Дамбаев, Бурят ТВ. Январин Армунеманда, Орел Хотада, Урхар Болгар, Унгархан Мурисонда, Светлана Гамбоева Хабадажа, Оросей Чемпионгахан Резергада Хуртаба, Классическая Урхар Болгар, Токио Хотада Унгархан Олимпин Наданда и Лакша, Светлана Гамбоева, Олсенга Сулулдамал Командада, Ореганцхан Алтан Медаля Сара. Ирышуле дунда орбадахи хоре ирдым цедипов изылба. Мумбаха ирышуле болон ихнырнуде булыгут хурыл медаль абахам байна. Ирдым цедипов Цырым Балтаков ба Сергей Циренов, Светлана Гамбоева, Татьяна Бадмажапова иржена чирвагыкшит командым буридылда мунлы арахам байна. Энен тухай олимпин халане бурят улсе таймере хургуле долуана. Забайкалин хурхарбакшит мурысоны дунгудыр классическа хурхарбалар эрікте шуле дунда хойыр медаль шуғы. Алты медальда Санден Намсараев, мунгын медальда Кирил Батуев хуртығын бэна. Эхнырнуде дунда Бальжиндар Жиева мунгын медаль аба. Ирышуле команданыде дунда Забайкалин солулдымыл команда хойырдыхе хоре басағыт хойырдыхе хоре зылы.